¿Robar? ¿Cómo pudiste? ¿No has aprendido nada del que nos da los sermones en la iglesia, ese capitán no sé qué? Vivimos en una sociedad de leyes. ¿Por qué crees que alquilo las películas de Academia de Policía? ¿Por diversión? Pues no, yo no iré a ir a nadie. ¿Y tú? Solo con ese de los ruidos. ¿En qué estaba? Ah, sí, no te robes mis cervezas.